Karbi akhei ajutang jubat Nimrokom, Purom Puthi, Pindeng Sumpot, Lamlun kepachan kirik kesangji aphan pu mathasi kedamtang 1994 aningkan Karbi Riso Nimso Rong Aje mate KYF mahang patheklong. Apor arni aningkan dambom vangbomsi pining 2024 aningkan anke KCS mate Karbi Jutang Asong sitame arta aningkan 47 an nangplengtanglo. Sonsi Arkoi niphai 30 arni KPH Taralangso KCS asai hem along ingdeng 47 KCS mahang kethek arni mesen pen ketalon pon abirta nangle. KCS meiphu pen jalin ponsi Karbi Lam Lun Kuru Ru Rangsina Sarpo akumlin akengri kardom kardi chipi pon lapen abarim KCS along keklem kedam kechepaduk krup abangphu bangphi karlitang atum do-an aphan chikimo amilur kai ponsi chongduk choardom pado pon. Bangso aphi KCS meiphu pensi KCS alama pachipur ponsi him kedok sitame ingthan pon. KCS mahang kethek arni ketalon along pachetondunsi KCS pen ilitum kachinghonnei alunsepi Pokhila Lekthepi aphan Culture of Resistance Award 2023 anong-e anparta tangka kereng sika 25,000 atangka pajir ponsi alangliphan archo pon. KCS meiphu Chandra Singh Kro chunbang, Bidya Sing Rongpi pachethang chunbang, Hingchong Tisso cheparjan bangphu Rajiv Kro pen chenglok KCS along klemdam rapet kethe keding atum do-an chetong rap sarsi mesen pen ingdeng 47 KCS mahang kethek arni ketalon amei pachun pon. Pini mahang kethek arni lo. Kedamtang 1994 aningkan Karbi Riso Nimso Rong Aje nangtalondet pen aphi Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan kalana kalahon asong akenangsot pu mathasi puthot 1997 Arkoi chiklo pini 30 arni Diphu Rongnihang Karbi Club alongsi akehai Royinghi, Lunsi Timung, Lawrence Teron pen chenglok alanglitum ajirpi jirpo atum chelangsi Karbi Jutang Asong amahang patheklo. Si vangbom vangbom pen pini an abangke, penang an abangke 47 angdeng an arta nangplenglo. Si la 47 angdeng an nangkele Karbi Jutang Asong chelangdamlo pulo tangte isi ning arong meme angthek si neli thekdamlo, athe abangke Karbi Jutang Asong konat ma kele dam nangji, Karbi ahamphang konat ma kedo, Karbi akhei konat ma kedo an abang nelitum humri pachetang longlo. News report Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.